Aguliwo Raida chayatwi naiui baniya khwlainairokno kebengwi ongkhorkha Pura Nigam Fashalo Lake Jomoni Hati Sakuntala Road Horigonga Basak Road Amchayo Norkha Agulini Pura Nigam Rok Lama Rekewi baniya khwlainairokno Nori Srai Srai Khlaika Malkhung Thanga Shuklaithokna Tei Thanghim Khlai Manatike Fashalo Agulini Pura Nigamni Shaktharmungbai Dolini Lake Jomoni Hati Sakuntala Road Tei Horigonga Basak Road Amchayo Raida chayatwi naiui baniya khwlainairokno Norjaka Pura Nigamni Adongrok Administration ni Officers rok tei naimuthangrok Kejang ni bisingtwi nor laika Pura Nigamni bwkhaktwi saklaika salkologromai lama rekewi thainahari baniya khlai tongmani bagwi malkhung thangla suklaithogya tei lama tei himnairok birmanok laika haini bagwi o kebengmungni yakni haksal khlainani bagwi o yapri sejaka o salo baniya khwlainairokno hapangni raida rwgwi baniya khlainani bagwi kobok jaka abo bai baksano khoraimung bo rikha phainai salo haino hai kebo lama nahari falnok phiogwi baniya khlaike borokni mungwi grak kerong raidani bisingtwi yapri sejaknai hinai আজকে আমরা স্টার্ট করেছি লিকচুমনি বাজার থেকে হয়ে ভগবান ঠাকুর চুমনি মাংসের দোকানগুলি ওইগুলিকে উঠেছি। তারপর আমরা এখন কামান চুমনি থেকে পোস্ট অফিস চুমনি শকুন্তলা রোড যারা ফুটপাতে নতুন করে ফুটপাত করে দিয়েছে গভর্নমেন্ট, তার থেকে ফুটপাতের উপরে কিছু কিছু দোকানদার রাস্তার উপরে এই জিনিসপত্র রেখে দিচ্ছে। এগুলি আমরা আজকে এখন যারটা পেয়েছি সবগুলি উঠিয়ে নিয়েছি আমরা। Dolino naithothok khlai tonina malkhungrok kachayatwi tonina tei lamatei himnairok kebengmungo klayatwi aguli Pura Nigamni bwkhaktwi norjaka phainai salobo haikino yapri senani kokno saka Bureau Report News Now